Tá mis mar chud gan grúpa éannach go clice, agus tháinig mu le chéile a mí na saona agus an aimimetá agan mar grúpa, agus an aimimetá an tugra omlan ná feachtas agus ócadtí peblií alún mhunaithe chruthú agus cinál tuairt fin na dúchláin a bhhainn leis an gantar áitiúla seo, agus tá hartar 7 tír éagsúil sa Eorop ag tuairt faoi seo, agus tá dúchláin cinál difriúil le chola hír agus an aimimetá leis go machmuid ag pléin a rudaí bháin an slinge mar phobal agus leis an aroéide, leis an cóhíal agus a bheith gearra cuimhnú agus ag mún feachtas áireachta freisin. So faoi láthair tá cúigear daoine óga Gaeltachta, idir ealaíontóirí agus feachtasóirí agus sa Conamarachain, Corca, Port Láirge agus tá muid scapaí ar fud na tíre. Bhí muid san London míothn thart ar nám seo agus bhí seansang san London castal na grúpaí eile atá i tuairt faoi seo sna tíorcha eile, agus is cinál bailach iontacha bhí an le castal na daoine seo a bhí i tuairt faoin rud céine agus bheith cinál le breanú ar na smaointe agus na rudaí tarsúla chuile an eile ar fud na Eorpa.